الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء بندرا بجلب تدب مجيب هرسل وانشلبنا من جرام منتام إن قرت درس من كفار نجول وما أدرك ما نجول كوركنا الأره فيون نجولنغو تشن بردده moƴƴinen jikkuji ɗi sabu ɓuri teddude e peesirde darnge fof walla janngo fof ko jikku moƴƴo kaalis ma a wara ko yimɓe fof kono moosali ma e neware ma e teyre ma e deyre ma e jurum ma e korsa ma e julɓe aɗa ɓawi feccir ɗum kala mo gonduɗa ha tengte ɓe jiiduɗa leeso jiiduɗa lahal jiiduɗa porte jiiduɗa koppu woni ɓesgu ma nala sallallahu alaihi wasallam ɓesguji mon o ɓure mon fof ko ɓurɗo e ɓesgu mon min ɓure ɓesgam sallallahu alaihi wasallam ɗum noon puɗɗare darsu men ko moloɗen e Allah a wawa molade e Allah e ko ɓuri ɗe cimoji bandiraɓe sehla pina subaka mbiya jabbal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر gido Allah o wi gido Allah dum ko firti Usman gido Allah wi gido Allah Ibrahim Khalilur Rahman ko gido Allah o wi Al Mustafa ko gido Allah biya leñol ma al janna en moƴƴi lewdi mon moƴƴi awirte ko subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa Allah Allahu akbar inam wallahi Ibrahim ko gido Allah lisan en bino ta darsu men bennudo al mustafa sallallahu alaihi wasallam gido Allah so silminino caggal juuluju farillaji di holko wiyno Ceerno Usman astaghfirullah an ayafni ma an jafnaado ko gardida ko battinda ko Ceerno Usman non jafnuden Allah ya Allah yafen sura en adna lakar caggalum uya allahumma anta salam wa minka salam تبارك يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله حديث ثوبان وعلينا الله صلى الله عليه وسلم يسمك ويلي لأنه يا ثوبان كوني ويا رسول الله روين مدينة المنورة يثرب مدينة المصطفى صلى الله عليه وسلم طيبة سمي يوني مرمي أرمي يوما تنمي يما تنمي بلتو لسان يما مبلتو ساهوتي ميوني أنك المصطفى صلى الله عليه وسلم ويكون سن ماي عن كأنبي مرتب ماكو دو الجنة ماكو دو هل نجيرت مان سمين هذه الجنة فلس منارمي آية أمي دو أسمان جبريل أدي آية ويوم يطع الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أسمان جابيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا لا إله إلا الله محمد رسول الله آية سورة النساء شافنا جاكم الجنة o wiya on ɗoftiɗo Allah e nelaɗum ƴe sa ɗoftima Allah kon sa ɗoftima nelaɗo ko Allah ɗoftida aɗa ɓe goddata janggo
gonda e annabaɓe gonda e Aboubacre walla Abi Bakr ma annabiyin gonda e siddiqin gonda e Hamza en la ilaha illallah e fedde moƴƴere hole fedde ma janngo sa ɗoftima al Mustafa sallallahu alaihi wasallam gonda e Ababakar walla Abi Bakr Umar Uthman Hamza Talha Zubair ɓeɗo ganda Allah yetti ɗumen wasabiquna al awwalun من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه الله ولا ما بيدو بندرا بسهلا بأي للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا أنكم جيرتا دبي بري بي غوبي غاليجي مامبي e jawde mabbe ha be bella mat ko weli Allah be goppi jawde il faut sabi Allah amiri opre grand sabi Allah goppuda carte sabi Allah goppuda cigarette ay korke nan ara yettu cigarette batta dum coccorgal sotto hunuko ma nden ene lumno joni warta urde ulakum sadiqun be gon jom gongen den jabbibe be non kadi Allah manti be bandirabe sehilabe walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون oɗon gandi kaɓiɗo worɗede mo o haɓi worɗede o sakki wutte makko o sakki mbuuɗo o sakki ñamde ko ɓuri yidde ko ɓeɗo goni jaɓanaɓe lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun en jaɓɓiɓe ferɓe ɓeɗo Allah mantiɓe kadi bandiraɓe sehilaɓe enen arɓe caggal maɓɓe noon ko Allah wi en o yen duwonoɓe hore Allah wat gañgo hakkude men e bandiraɓe ɓe gurduɗen ɓe eynam walladina ja'u min ba'dihim يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم لا إله إلا الله هو غنغو حكونا من جولبي يمين جلبي يمين كرسم يمين توربي من دوكم من جرموابي يودا جوغران ليغادم او جوغران اويدم او جوغران فيدم او جوغران نيوهدم او جوغران ñamde jawdima o mo ñaago Allah o mo yidi moƴƴinde ma ko ni julbe mbay bandiraɓe sira celso mbiɗa hande ko gaddanɗa yimɓe aynam en mbinalaɗo wiya اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام en binon tay ko futuru walla geeje tay ko futuru walla fendo ko jafodon do jodiida do hada ma waylide jonne ma biya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir biyanon labbi sappo ciagadum ci esma ko biyata gadda baqiyat holko ɓuri baqiyat haydara bandiraɓe sehilaɓe mbiya subhanallah capantate tati alhamdulillah capantate tati allahu akbar capantate tati wona capanɗe jeenayyi ko timin ɗum temdere mbiya la ilaha illa allah وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ساويني ديدو باقيات بكروجي ما فو جافama hay sofre ngufa geej ko jidden horo paada ko cirintoda Allah wi yaafima fo sana shirku ngoppen shirku tan nata aljanna sa juuli ma je a wadani farilla ay hajjani haydal amma e shirku nan e afa majid sa wujji sa fiji sa kala ko badden e bakkat Allah wa yafa dum hono inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa yafara shirku bandirabe sehilabe enam kede ko Allah wi bandirabe julbe kede Allah mojjo ko haali kede hala Allah la ilaha illallah mo hala Allah ala e berne mum way kon galle bonɗo ni galle jamɗo ni galle mo ala cali ala baali ala ñamde ala ndiyam ala kosam on galle welani bandiraɓe sehilaɓe ɓernde nde ala zicre ko noon wayi bandiraɓe sehilaɓe almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khayrun inda rabbika thawaban wa khayrun amala Kahf capanɗe 4 e jeegom rewɓe
sukaaɓe jawbri otoji kumbayel farmatel taraba o nayab o ɗum ɗo fo ene yooɗi kene yooɗi allah wi zuyina linnasi hubbu shahawat min annisai walbanina walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayl almusawmati walanam walharf dhalika matau lhayati dunia wallahu indahu husnul maab ɗum ɗo fo c'est des désirs et plaisir ko heddi ko baqiyat juul ngu wirdu ngu jokkere en ɗum ɗo heddorol bandiraɓe sehilaɓe nam abou hurairata o jiɗoma mo jiɗɗa o sallallahu alih w sallam o wi sa wi nde pinɗa nde subhanallahi wa bihamdi ƴew en raɓɓide de subhanallahi wa bihamdi laabi temdere a yafama bakkar ma fo sa wi subhanallahi wa bihamdi kikiɗe a yafama bakkar ma fo hayso fote nguufa gueeji rawahul boukhari la ilaha illallah ko jiɗɗen bandiraɓe sehilaɓe ko ni jurum allah wayi ko kalmi ko gandumen ko ala no foti allah wi jurum makko adima mettere makko welama makko adima mettere makko ɗum noon ñaagoɗen allah mbaɗen baqiyat balla allah rokken seɗen jalta aduna ɗen mbiya la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam